Beautiful people. Hello, my fearfully and wonderfully made kings and queens in the house. Welcome you all back to my channel. Welcome you all back to Trisha Almost TV, guys. A place we analyze issue, a place we bring other people's mess and convert to become message to those that want to make use of their ears. And please, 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 if today is your first time of coming across my video, do not hesitate to hit the red button to subscribe. And beside the red button, there is a notification bell. Click on it to get notified whenever I upload a video, so you can come and watch and pick the sense and leave the nonsense behind for those that still dwells on nonsense, guys. Thank you all so much and stay tuned, guys. Yes, so my people, una know say nothing wey true true Musa no go see for the street of social media o. This story wey I wan yarn come out so, na the recent happenings in Nigeria. And pardon me if you are not a Nigerian or you don't understand the Pidgin English, which is Nigeria Pidgin English. Please, this very video is mainly for my people in my country and my Naija people. So we will take it in our own level to our people's understanding. So my beloved brothers and sisters, nothing wey we no go see for this our country, Nigeria o. Every day by day, things are getting worse. From fry pan to fire, my people. From fry pan to fire. This matter wey I wan yarn so, when my husband dey show me the pictures yesterday, fear no let me look those pictures. Fear no let me look those pictures because most of those things, I can't stand it. My people, wetin come dey happen for our country, Nigeria? Wetin come dey happen? Wetin come dey happen? Honestly, my people, this video wey I see, these pictures and video wey I see yesterday, e shock me o, e shock me. If not for YouTube, fear no, if not for YouTube, I for put all the pictures here, my people. Make una see wetin our Naija don turn into. You know say this Fulani herdsmen wey come dey go on for Nigeria now, e don still make many things now come get K-leg now. Like all those cow meat now, dem no dey come fit dey carry am go other state like before. Before now, cow meat full everywhere. So maybe na short of cow meat. Now dem come dey use people now in place of cow meat, come turn human being to meat, my people. This one wey I see, my dear, when I see the pictures yesterday, fear even till now, fear no let me look the pictures. I no fit share the pictures for YouTube now. If you need the picture, I go add the phone number for the video under. So you go contact me with that number. I go fit forward am for you if you be the kind kind person wey dey fit look those kind of thing. Or if you want still forward am, go give your family back home so that dem go learn. No be every restaurant dem dey go eat now o. No be every restaurant dem dey go eat. There was one particular video wey I first see one certain time. I wanted to make video of it. How dem come take dey use human being part come take dey cook. I even forget to do that video that time when I first see that kind of video. Till this one wey I see yesterday, my people. Till this one wey I see yesterday, where dem slice human being. Una go see one plate of food wey go dey this thumbnail. Na human being be that meat wey dem take do that sauce for that yam. Whether na yam stew or yam whatever. Na human being part, part of human being. Na be those meat wey dem take do am. Part of human being. Part of human being, na dem take do those things. Eh? This one, I no even know whether video don carry am, because this very one wey I dey yarn so, na my sister-in-law na send the picture for us. Because himself na all those tough police. Na dem go arrest the woman so. So the matter don pass. Be careful, my people. Me no know wetin Nigeria wan turn into. Me no know wetin Nigeria wan turn into. To be honest with you, my people, if you get family back home, wetin make I say make I quick talk about this video? Na dey tired, na I just dey do video since. I say I must do this video this night, so that tomorrow now I go just suffer put the video this night, make una watch. Please, my beautiful people, please, my beloved brothers and sisters, if you have people back home in Africa, please tell them to avoid meat these days, because most meat wey dem sell these days, no be human, no be real meat, no be cow meat anymore. Na human being parts na dem come take dey cook. They are now using human being parts. Na human being parts of body na dem come take dey cook food now, come dey sell give people to eat. This one wey I dey talk so, this one happen for Warri, Delta State, Warri. Na this woman dey wey dey use human being take dey cook. Me, I was forced to ask how the woman come take dey kill them. Oh, my dear, if una watch this, if una see this picture, fear no let me watch am o. Na make me fit still paint my face like this o. Because me, I no dey fit stand that kind thing. But if you want am, the way they take forward am for me, I only ask my husband, just tell me the story. So I go forward am for you like that. But I no fit put am for YouTube because of age restrict. Even the other one when I first upload, they tell me say they give me age restrict. They no even monetize the video. That one when that woman say they be business, one chance business. They no monetize that video. So this very one now, they more deadly than that one. You can imagine if YouTube come see one part of person leg, then the up, you come see where they for pieces and they put am for pot. How YouTube go even, they fit close the person channel. So my beautiful people, I beg, I beg, I beg. If you get family back home, tell them to mind where they go eat these days. If better still, let them avoid canteen food. Let them avoid restaurants food these days. Because many of these people now, when they cook food, they use different kinds of things to make this food for people to eat. Because normally the food, you no really know how they take make am. Some people now go just make it, they go come become addicted thing, something that is being addicted to them. They must go to that particular place to make sure say they eat. You no know, some they use different, different means take they cook food when they give people make they eat. Some go wash their kpekus take cook. Some they go cut their fingers, they put different, different manner of things. The one wey come weak me pass, wey come weak me pass for inside. Now this one, when this woman, if you even see this woman, very smallish in nature. When if e dey kill human being, go kill him fellow human being, e go slice am pieces, pieces. Me, I can't even, I was forced to ask how she take dey do am. How she take dey slice the people, how she take dey kill them, how she take dey murder them. You come murder them, you come carry human being, you come put am for ground, you come dey slice am small, small like meat sizes. Oh, Jesus Christ of Nazareth. Please, my people, if you must go eat for restaurants, they say, if you, why they take they make the parable? If you not talk, na dey kill adult, and if you talk, they not hear, na dey kill pikin o. Abi I don't know. So my people, I take God beg una, Nigeria no safe like that before, like before again o. Okay, see another one when one lady dey talk again now. He say he still enter tinted Marwa. Keke Marwa sef don get tinted. They don dey tinted, they don dey get tinted Keke Marwa. He say enter Keke Marwa. As he enter Keke Marwa now, I go still put the clips, make una watch and read the end, my people. The kind things wey dey happen for that we country Nigeria, don pass, be careful, eh. Na im make most of this talk when we dey talk, e good as we dey use this pidgin dey talk am, eh, because most people now go come dey come, "We don't understand what you are saying. We don't understand the pidgin English." No be everything una go understand, the other of my subscribers. This one na country things, na country things be this. This one need to talk in a country things way. Because this one don pass, be careful. That Nigeria, from one atrocity to another, there is no blessed day you will not hear sad news in that country. You see that they dey use people, they cook food, or they dey kill people. Even as we dey speak, even as I dey make this video now, I just still say make I enter Instagram now. Armed robber just still dey rob for Lekki Phase 1. They just still dey rob for there now, koro koro, broad day. They dey rob for there, they dey run, they run. Even they even tell Gbanegbe say, "Police, make una go rescue them o, they be ole, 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 ole." For where? People, I want to explain wetin happen to me on my way from work to my house. I take tinted keke mini bus that is going to St. John's, Iwofe Road. As I enter, I'm not the only one there. No be me be the only person. As we gather enter the bus, ba, na pen knife with gun na we see. They say everybody silent, if not they will kill you. The next thing, they open one cooler. Human being pass, breast, everything dey inside with ice block. Dem say if we talk, dem go kill us. We reach police checking point. Police people no dey even dey check motor, wetin dey happen. Their own na to take ransom, dey go 100 naira. We no fit shout, we no fit do anything because we dey for death point. We endure till before we find ourselves na inside Etche local government, inside forest, where they sell human parts. People dey come there, dey drive motor, dey come buy human parts, put for full flask cooler, carry go their house. Dem say 2023 election dey come, na wetin dem talk. When I hear things dey happen, people dey die every day. People dey die every day for Nigeria. People dey miss every day for Nigeria. See wetin dem do to me. See wetin dem do to me. Dem carry me on Sunday, which is on the 23 of May. Dem released me around 8. After they said my people should pay, endure till before we find ourselves. Na inside Etche local government, inside forest, where they sell human parts. People dey come there, dey drive motor, dey come buy human parts, put for full flask cooler, carry go their house. They say 2023 election dey come, na wetin dem talk. When I hear things dey happen, people dey die every day. People dey die every day for Nigeria. People dey miss every day for Nigeria. See wetin dem do to me. See wetin dem do to me. Dem carry me on Sunday, which is on the 23 of May. They released me around 8. I can only say, I can only say, they said my people should talk to my family as well. So that is why I'm presenting this video for you guys to also talk to your own family. Things are happening in that country, Nigeria, my people. You get one video when I still stumble on, when person go person school. This person, he go this small boy school. I was asking here. Then he came and brought this guy. That was when, yes, that was when they started manhandling me over here. But what comes about my children? He made a statement that I was asking, "Who are you?" He said, "Looking for Chisom." I said, "There's no Chisom here." He said, "He's teaching English and maths." Sir, I want to say, "Ah, so please, you cannot go." Because he just came. I had the, He's been around. Sat down. Sitting down. He just looked me down. How did he know that the children This person said, even he knows Mavi Mark. When he saw, my eye just, I said, "Shut the mic now." He said, My wife just left it now. Hey, he said, "Yeah, sure." He said, if I don't take time, he will withdraw the children from this school. Which children? The children. He said, Which children? Your children. He said he will withdraw from the school. He said he's come here to see somebody. I'm embarrassing him. I said, "Who is? I don't know anybody with that name. Who are you? Where are you? What are you looking?" Yes, now. He was busy hearing the names of people that Maybe it's a setup. He's coming to watch those children. We call names. So I said, "Who are you? What are you coming to see?" What are you looking for my children? And what even got I saw them off. Said that is a bastard. I saw them off with Momsy. I saw them off just now. So that was when I called. Who did I call? Who did that thing? She told me that she knows the Miss Chisom. Who did you call, sir? Me. She said you know Miss Chisom, right? Miss Chisom. Yeah, yeah. Somebody. I saw the lady left you on the chair and go inside. Thank you. Sir, take this one. This Kai jare, which one is take this one? Baby, baby. Did you see when you came to pick the children? What's the name of the teacher? You met me in the school. Police station. No, let them drop you now. Let me drop you. Let's go there. Out here in my city. So I quickly ran inside and changed this to this wig. You see the reason why this wig is good, it's amazing, it's beautiful, it's poppy. Yeah, so with this, you are good to go. Ever since I switched to this now, I don't feel heat anymore. So me that sweat a lot, I think this one is just a perfect wig for me on this summer. Yes, so this is what I will rock with this summer all through. So my people, I have passed my message across. So let those that has ear, let them hear. Oh, I can only say, I can only say, and I can talk to my family as well. So that is why I'm presenting this video for you guys to also talk to your own family. Things are happening in that country, Nigeria. My pick the sense and leave the nonsense behind. Please, now so I'll talk and reach you. Now, thank you all so much. Please help a sister to share this video so you can come, you can go viral and go and meet the people that are mostly in need of this video. There are some people, they just live, I don't care life, they don't care, they don't bother. So please help a sister to share this video. Thank you all so much as you do so. May Almighty God bless you. Thank you all so much. See you in my next video, guys. Cheers.